Nyob zoo, nyob zoo cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Hmo no ces peb hu plig 30 lawm os, kuv yuav los teeb cov qe no hu plig na. Es teeb ob peb lub qe li no hu plig 30. Hmo no ces Hmoob hu plig 30 zom zaws lawm ces peb yuav hu plig 30 thiab na. Cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus no, xyoo laus tas lawm xyoo tshiab tuaj ces thov kom txhua leej txhua tus cov phooj cov ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na yom. Xyoo tshiab tuaj ces thov kom txhua leej txhua tus ntsib yam tshiab tshiab na. No yog cov qaib hu plig, ob tug qaib hu plig os. No na kuv tus me txiv tsev tseem ntes ob tug no ntxiv thiab. Hu plig ob tug qaib luaj li no xwb na. Xyoo no ces tsis muaj qaib, tsis muaj nyiaj yuav qaib li thiab ces ob tug no yog kuv ob tug qaib kuv tu hauv tsev xwb os. Hu plig los hu pem ib tsev na, ces tsis txawj hu ces pais thov wb tus txiv ntxawm no tuaj hu. Tsis hu nyog lawv tus dab txeem, tsis hu nyog lawv tus dab puas, kuv tsuas hu nyog lawv me tub txib no. Me nyuam xya nyuam ko, me nyuam qaib npaum nyuam, txhawb txhawb tus kheej tus kheej mus twb coj xwb dua. Tseem qaib ua peb caug, nrog peb noj peb caug cov phooj ywg. Xyoo no ces tsis zoo li txhua xyoo lawm, xyoo no ces noj peb caug ces nyias hu plig nyias lub tsev xwb os. Ces hu plig tag ces tsum li ntawd xwb, tsis muaj tsis laib mus pov pob li na xyoo no. Nyob zoo cov phooj ywg, peb tuaj tseem qaib os. Tus luag noj peb caug ces muaj muaj kab mob ces los tsev li na. Noj peb caug ces zoo ib yam li yus lam ua qaib noj xwb. Tam sim no ces kuv muab cov qaib vom rau hauv lub qub no cov phooj ywg. Muab cov qaib vom rau hauv no na. Tab tom muab hau ib nyuag pliag rau hauv no lawm. Ces kom siav tso mam coj mus hu plig tom ob na. Ib zaug no ces hu plig tom thib ob na. Twb tsaus tsaus ntuj os cov phooj ywg, twb tsaus tsaus ntuj tab sis npaj npaj laib ces twb lig na, twb tsaus tsaus ntuj mas hu na. Ua, noog dhau thiab. Peb peb noj peb caug, cov niam cov txiv, cov viv ncaus, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hmo no peb noj peb caug. Cov tsis tau noj los los nrog peb noj peb caug na, ho cov ho noj tag lawm los rov qab nrog peb noj dua na. Hmo no ces peb noj peb caug lawm os. Tos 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 ib xyoos ntuj zuj no. Tshaj plaws tshaj plaws tuaj. Tub nqa lub qe tuaj. Nrog peb noj mov cov phooj ywg, hmo no ces peb noj peb caug na. Peb noj peb caug ces nrog peb noj hmo. Nrog peb noj hmo ke na. Hu kom niam hlob nkawd tuaj thiab no tab sis mas nkawd tseem qha me ntsis hauj lwm ces nkawd tsis tau tuaj na yom. Nkawd tsis tau tuaj ces cov phooj ywg no ob peb leeg thiab. Ces cov phooj ywg no tuaj ob peb leeg thiab ces peb noj ua ntej, noj ua ntej ib pliag seb niam hlob nkawd puas tuaj na. Yog tias niam hlob nkawd tuaj no los niam hlob nkawd tuaj ces peb mam rov qab noj dua. Yog niam hlob nkawd tsis tuaj ces peb npaum no leej xwb na, es nrog peb noj ua ke os cov phooj cov ywg. Los caum caum peb nrog peb noj ua ke thiab na. Tsam no ces twb lig lig los twb yog 8 moos lawm na. Hmo no ces wb kuj tsis muaj phooj ywg coob tuaj koom wb thiab yom. Wb kuj tsis muaj phooj ywg tuaj koom wb coob thiab ces tuaj tus niam laus thiab tus txiv laus no thiab tuaj ob peb tug kwv pem no xwb, ob peb tug tub pem no xwb ces peb npaum no leej xwb os. Peb noj ke na cov phooj ywg na. Peb kuj haus ob peb hwj npias thiab na yom. Peb noj zaub tsuag. No yog nqaij qaib txhoov rau txuj lom, zaub tsuag na. Mov nplaum thiab. Tais tom no yog qaib hau xyaw taum paj na. Ntxim qab kawg li os cov phooj ywg, nrog peb noj ke na. Tsis so li, so mas haus txog 2 moos 3 moos ces noj zaub iab tsuag, so kab ntug ntawd ces pom kev kiag 8 moos ces qab kawg li na. Hmo no noj zaub iab tsuag mas qab tshaj plaws li na. Hmo no tseem qab tshaj cov nqaij qaib no na. Tais zaub iab tsuag no qab tshaj li. Tuaj koom peb os cov phooj ywg, xyoo no yog xyoo tshiab, txog peb caug tsis muaj leej twg tuaj koom peb li na. Xyoo no muaj muaj kab mob thiab ces peb ob peb leeg li no xwb os. Peb ob peb leeg li no xwb ces peb twb noj noj tsum lawm na. Tsib tsa hlo kom tag nrho ib leeg ib hwj xwb ces tsum. Ces peb yuav xaus laj xeeb li no lawm xwb lauj. Peb mam sib ntsib dua na, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na yom. Nej ho pab caum caum kuv txhawb txhawb nqa kuv thiab os. Peb mam sib ntsib dua na.